Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем ҫӳп-ҫап полигонне тунӑ вӑхӑтра унта темиҫе хутчен те ҫитсе килнӗччӗ. Строительство мӗнле пынипе кӑсӑкланнӑччӗ. Кӑҫалхи чӳк уйӑхӗнче вӑл туллин ӗҫлесе кайрӗ. Анчах паян депутатсем каллех полигона ҫул тытрӗҫ. Хальхинче хытӑ каяшсене илсе тухнӑшӑн мӗн чухлӗ тӳлемеллине сӳтсе явма. Паян пысӑк хуласенче ҫеҫ мар, республикӑри ялсенче те кашни хуҫалӑхра хваттерте тенӗ пекех ҫӳп-ҫап, пластик савӑтпа хутаҫсем тата ытти каяшсем нумай пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ӑна ҫывӑхри ҫырмана е ытти ҫӗре вырнаҫтараҫҫӗ. Кӑҫалхи чӳк уйӑхӗччен Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫак лару-тӑру ҫакӑн пек пулнӑ. Ку вара тавралӑха кӑна мар, ҫынсен сывлӑхне те чылай сиен кӳрет. Ҫакӑн пек пластик каяшсене ҫунтарсан вӗсем сывлӑша варалаҫҫӗ. Хырӑмлӑхпа онкологи чирӗсем, гангрена, ботулизм, столбняк, таса мар экологирен пуҫланаҫҫӗ те. Ҫавӑнпа та полигонра ҫӳп-ҫапа суйласа уйӑраҫҫӗ. Унтан пухаҫҫӗ те преспа хытараҫҫӗ. Пластика шӑратса ҫакӑн пек плитасем тӑваҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне пурӗ 43 пин тонна ҫӳп-ҫап кӗнӗ. Кунта ӑна суйлаҫҫӗ и суйланӑ хыҫҫӑн тепӗр хут ҫав пек материалсене мӗнле вӑл пластик, картон, хут тата ытти металл ӑна тепӗр хут переработкӑна яма пуҫларӗҫ и вӑл тата тупӑш пама пулӑшрӗ. Пурӗ 5 миллионлӑх ҫак уйӑх хушшинче сдавать тума пултарнӑ. Полигона концесси килӗшӗвӗпе тунӑ. Ҫӳп-ҫапа тирпейлекен предприяти пӗр миллиард ҫурӑ тӑкакланӑ. Ҫак укҫа коммуналлӑ тӳлев пайӗнчен таврӑнмалла. Анчах паян тарифсем пӗчӗк пулнӑран предприяти укҫа-тенке тавӑраймасть. Ҫавӑнпа та вӗсене ӳстересшӗн. Ӳссе пыракан тарифӗсене ытлашши ӳссе ан кайтӑр тесен пирӗн государственная служба по тарифам ӗнтӗ вӗсем те ӑна регулировать туса сӑнаса ӗнтӗ тӗрӗслесех пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та каласшӑн ӗнтӗ енчен те эпир ҫут ҫанталӑка сыхласа хӑварасшӑн ӗнтӗ хамӑр пурӑнасшӑн таса экологинче ҫавӑнпа ӗнтӗ пирӗн кирлӗ ӗнтӗ ҫӗнӗ оборудованисем, ҫӗнӗ технологи, мусорпа ӗҫлемелли технологисем. И кӑштах ӗнтӗ тарифсем ҫӗкленнипе пирӗн килӗшес пулать тесе каласшӑн ӗнтӗ. Кунта ку пирӗн те паянхи мӗнле калас паянхи кунӑн необходимость. Чӑваш патшалӑх канашӗн депутачӗсем полигон ертӳҫисемпе канашланӑ хыҫҫӑн ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳ патне ҫитрӗҫ. Ҫӳп-ҫап илсе тухнӑшӑн тӳлевӗ ӳсмеллех. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх, пӗр кубла метршӑн предприятин 400 тенкӗ, уйрӑм ҫынсен вара 200 тенкӗ ытларах кӑларса хума тивӗ. Укҫа-тенке халӑхран хваттер тата ҫурт-йӗр калӑпӑшне кура пуҫтарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков.